Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem musulmanlar, ürmetli cemaatım, bugünki vaazımızda inşallah aslında çoq kereler bunı añlatqanımız ve bilgenimiz şeyler elbette ki, amma Peyğamberimizniñ bir hadis-i şerifinde aytılğanı kibi, sallallahu aleyhi ve sellem, Din nasihattır, yani tekrarlamaq ve hatırlatmaq, bizim bilgen şeylerimizni kene de esimizge ketirmek, bu musulmanlarğa yardım eter. Elbette ki, Allahu Taalanıñ gizli ve açıq olğan her şeyni bilgen aqta bizler er daim aytamız. Bizler müim olğan insan olğan varlıqlarmız, Allahu Teala tarafından yaratılğan eñ şerefli, eñ qıymetli varlıqlardan birimiz. Bizge aqıl verilgen, bizge nefis verilgendir. Onıñ içün her daim aytqanımız kibi, insan degen varlıq şeytannıñ derecesiniñ tübüne de tüşe bilir, meleklerniñ derecesinden de daa yüksek bir derecelerge çıqa bilir. Şunıñ içün Bizler er daim özümizniñ al-ayatımızğa diqqat etip, özümizniñ yapqan areketlerimizge, söylegen sözlerimizge her daim diqqat etmek kerekmiz, her daim kontrol altında tutmaq kerek olğanımıznı bilmek kerekmiz. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura, İçiñizde olğanını sizler gizleseñiz de, Açıq tutsañız da, Allahu Teala onı bile. İnnallaha bi kulli şeyin alim. Allah her şeyni bilir. Her şeyni bilmek. Bizler insan olıp, aqıl saibi olğan varlıqlar, şu şekilde tüşünemiz. İlim eki çeşittir. İlim, ezeliy ilim var. Evelden qadimiy bir ilim bar, qadim ilim bar, bir de hadis olğan bir ilim bar. Şimdi Allah içün bizler qadim, ilmül qadim degenimiz şey bar, o Allahu Teala aqqında bizler bu ilimni qullanamız. İnsanda olğan ilimnen Allahta olğan ilim bir degildir. Çünki Allahtaki ilim Evel-ezelden olğanı kibi onıñ bir sıñırı yoqtır. O belli bir vaqıttan başlap, onıñ bir soñu olmayacaqtır. Qadim. Hadis ise, hadis daa soñradan yaratılğan bir şeyge hadis derler. Hadis, yani hadis degil. Arapçada hadis, yani daa soñradan, hiç bir şey olmağan vaqıttan başlap, Allahu Teala belli bir vaqıt, bir müddet belgiley, bir şeyni yarata, işte, o da oluvere ve devam ete. Bütün mahlüqatlar, bütün dünyada olğan şeyler hadistir. Yani soñradan yaratılğandır. Onıñ içün insannıñ taşığan ilmi de hadistir, soñradan yaratılmıştır. İşte, Allahu Teala dey, Köklerde ve yerde olğannı, bir hardal tanesi bile, hardal, gorçitsa, bir öyle toz tanesi qadar dep aytayıq, bir şey olsa, ve o da qayanıñ içinde olsa, yerin tübünde olsa, Köklerniñ tepelerinde olsa, qayda olsa olsun Allahu Teala onı bilgendir, dey Allah. Onı bilir. Allahu Tealadan bizler hiç bir şeyni saqlayamamız. Bizler insanmız, zayıf yaratılğan varlıqlarmız, çoqusı vaqıt öz-özümizni aldatamız. Yani bir günah işlegenimizde, bir hata yapqanımızda, Hani şeytan bizge vesvese verir ya, ya bir kere yap, bir şey olmaz. Problema yoq, Allahu Teala bağışlayıcıdır. Yapa ber, bir şey yoq. Allah merhamet saibidir, seni bağışlar. İşte biz buña aldanıp, Allahu Taalânıñ bizni er daim nezaret altında tutqanını unutamız. Nefsimizge uyıp, işte, şeytannıñ vesvesesine uyıp bizler bunı unutmaqtamız. Allahu Teala dey ki Quranda, Fe-izâ se'eleke ibâdî annî fe-innî qarîb. Menim qullarım saña menim aqqımda sorasalar, dey Allah, olarğa ayt ki, men olarğa şah damarından daa yaqınım. Şah damarı nedir? Solneçnıy spleteniye degenimiz şey. Allahu Teala bizge o damardan daha yaqınım dey. Ne demek bu? Ve nefahtu fihi min ruhi. Oña, yani insanğa men öz ruhumnı üfledim. Allah üfler. Yani bizim varlığımız, Yani Allahqa bağlıdır, yani bizler Onıñ bir daqqa bizni unutsa, yaşamamız mümkün degildir bu dünyada. Ve Allahu Teala bizge Quranda mahsus bu aqiqatlarnı ayta, añlata, anıqlap bere, Sizler insansıñız, Er türlü şey yapa bilirsiñiz, amma men bunı er şeyni körem. Qıyamet künü de bütün yapqanlarıñızdan men sizge haber berecem. Meleklerim vazife başında edi. Münker, kiramen kâtibin bağışlarsıñız. Yani omuzlarımızda bizim yapqan areketlerimiz, ayatımızdaki bütün er şeyni yazğan Melekler bar, olar kitabını İqra kitabek dep aytılacaq. Quran-ı Kerimde Allah bunı ayta, İqra kitabek, kitabını oqu dep aytılacaq. İnsan, işte, Quran-ı Kerimde çoq yerde de aytıla, kitabı sağ elinden, sağ taraftan verilgenler bar. Verilecek olğanlar bar, sol tarafından verilecek insanlar bar bu dünyada, yani ameli yahşı ve yaramay olğanlar işte. Ve denilecek ki, kitabını oqu. Bütün her şey, er şey qayıt altında, her şey bizni, bizim areketimizni qayd ete melekler. Qıyamet kününde Allahu Teala bizge bundan haber verecek ve insan Bir şey aytalmaycaq, qarşı kelâlmaycaq, çünki çeşit ayetler ve hadislerniñ manasında şu şekilde aytıla, yani insannıñ vucutları, vucudı, onıñ organları onıñ aqqında şaatlıq yapacaqtır. Oña veya oña qarşı oña şaatlıq etecektir. Bizler Allahu Taalânıñ rahmetine lâ taqnatû min rahmetillâh dep buyura Allah. Allah'ın rahmetinden umudıñıznı kesmeñiz. Hiç bir vaqıt. Allahu Teala dey men er şeyni bağışlarım. Şirkten ğayrı. Allah yani her şeyni bütün günahlarnı çoq günahlarnı bağışlağandır. İzâ ca suresini oquymız, Nasr suresini, doğrumı? İzâ ca'e nasrullâhi vel feth ve ra'eyten-nâse yedhulûne fî dinillâhi efvâca fesabbih bihamdi rabbike festağfir innehu kâne tevvâba. O, çoq günahlarnı tevbe etkendir. Öbür taraftan da her zaman aytqanımız, hatırlağanımız, bilgenimiz o hadis, ayetni bizler unutmamaq kerekmiz. Şeytan sizlerni aldatmasın, Allah sizni bağışlar dep. Eki çeşit bilgi. Onıñ içün bizler her daim bu aqiqatlarnı köz ögümizge alıp, bütün al-ayatımıznı Allah'ın razılığı içinde tertiplemek kerekmiz. İnsanlarğa yalan aytmamaq kerekmiz. İnsanlarnen qavğa içinde olmamaq kerekmiz. Bir-birimizni Allah rizası içün sevmek kerekmiz. Bir-birimizniñ qusurlarımıznı, ayıplarımıznı qapatmaq kerekmiz. Bizler bir-birimizge qardaş ve ağa-qardaş olmaq kerekmiz. Qurannıñ ruhuna bu uyğundır. Bizler, keçken vaazlarımızda da aytqanımız kibi, Yani o eski caillik vaqtında araplarnıñ qabile-qabile bir-biriniñ arasında nasıl qavğalaşa ediler, o şekilde bizler olmamaq kerekmiz. Bizler orta asırda, bizler birinci ilk asırlarda yaşağan insanlar degilmiz. Bizler 21-nci asırda yaşağan musulmanlarmız. Peyğamberni körmeyip, amma oña iman etken musulmanlarmız. İşte, elbette ki, sevabı, onıñ mukâfatı oña köre olacaqtır. Bütün yapqan al-areketlerimizi, vaziyetimizni günah işlep, Allahu Taalânıñ razılığı tışında yaşap, qıyamette yüzlerimiz, betlerimiz qızarmasın. Çünki, elbette ki, bir kün kelecek, esapqa çekilecekmiz bizler. Esap künü, esap künü, ep, er vaqıt bunı vaazlarımızda, nasiatlarımızda aytamız. Aslında, dünya degen şey, dünya, baqın, dünya ve ahiret. Dünyanıñ sözlük manası dönüv, yani yaqın olğan. Bizler etrafımızda körgenimizni, eşitkenimizni, sezgenimizni bilemiz ve oña işanamız. Bizim qulağımızğa ve közümizge körünmegen beş duyu organımızğa, yani verilmegen ve bizge issettirilmegen şeylerni bizler bilmeymiz. Bilgimiz az ve oña çoqusı vaqıt işanmaymız. Ya bilemiz belki de, amma tam bir manada işanamaymız. İşte bu ğayıp bilgisine kele. Olar, dey Allah, ğayıpqa inanırlar, namazlarını dos-doğru qılarlar, yani kelecekte esap olacağına inanğan insanlar musulmanlardır. İşanğan insanlardır buña. İnsan, Allahu Teala içün bir vaqıt, bir zaman varmı? Yoq. Bizler zaman, bu saat strelkasına, saat oquna bizler bağlımız. Biz oña bağlımız. Allah içün böyle bir şey yoqtır. Nasıl biz bunı añlaycaqmız? İşte, sıñırlı aqlımıznen buña belli bir yerge qadar aqlımızı çalıştırıp, belli bir yerden soñ iman kele işte, inanacaqmız. İşte, qıyamet kününde sizni, sizler esapqa çekileceksiñiz ayetler ve hadis-i şerifler bizlerge bularnı her daim hatırlatmaqtadır. Biz özümizni bu kontrol altına eger almazsaq, Bizler etrafımızdaki insanlarğa bir-birimizni añlatmasaq, bir-birimizge dinimizni añlatmasaq, bir-birimiznen paylaşmasaq, o zaman, o zaman bir boşluq oluşır. İnsanlar habersiz olur. Bizim borcumızdır, bizler Peyğamberimizniñ, yani bizge qaldırğan, emanet olaraq qaldırğan şeylerni yayıp, yani añlatıp, biz insanlarğa bildirmek mecburiyetindemiz. Yoqsa, Peyğamberimiz ayta, Hasebu qable en tuhasibu. Hasibu qable en tuhasebu. Yani, özüñizni esapqa çekiñiz, esapqa çekilmezden ögüne. Çekiñiz, özüñizni her daim, nefsiñizni, nefsiñizge sorañız. Bir günah yapacağımızda, Ey nefsim, ya sen esapqa çekileceñ ya, sen bunı neçün yapasıñ? Neçün bunı maña emretesiñ? dep sualge, öz-özümizni sualge çekeyik. Öz-özümizni sualge çekeyik ve bu suallerge cevap vermege areket eteyik. Yoqsa, aytqanım kibi, çevre-çet insanlıq unutqan bir varlıq, unutur, etrafında yaşağan insanlarnıñ ahlâqına, terbiyesine, er şeyine uyar, doğru yoldan çıqar, amma Quranda Tebareke suresinde oquğanımız, Elem ye'tikum nezir? Sizge bir uyarıcı, sizni saqındırğan birisi kelmedimi, dep soracaq Allah. Sizlerge er şeyni añlatqan, anıqlap bergen bir uyarıcı, bir saqındırıcı bir kimse kelmedi. Ebet, qalû belâ, decekler insanlar. Ebet, keldi de, biz oña inanmadıq. O qadar añlattı, o qadar dedi, bizler de oña inanmadıq. İşte, insan öyle bir varlıq ki, insanlığınıñ içinde günah yapmağa saqınır. Saqınır. Ya insanlar maña ne derler dep. Ayıplarlar. Menim aqqımda yañlış, yaramay şeyler aytırlar. O bizim nefsimizni zedeley. Amma Allah Quranda dey, Ve izâ halâv ilâ şeyâtînihim. Olar öz başına qalğanları vaqıt, öz nefsinnen qalğanları vaqıt, olar deyler ki, biz o ahmaq insanların inanğanı kibi mi inanacaqmız? İnsan öyle bir varlıq işte. Öz şeytanınen yalnız qalğanda insan deñişe. Acayip bir şey. Onıñ içün Allahu Teala cümlemizni içimiznen tışımız bir olğan musulmanlardan eylesin inşallah. Allahu Teala cümlemizge Allah'ın Emir ve yasaqlarına boysunıp, yerine ketirmege areket etken, Peyğamberimizniñ sünnetini eda etken, Allahqa lâyıq qul, Peyğamberimizge lâyıq ümmet olğan musulmanlardan eylesin. Allahu Teala cümlemizni birlik-beraberlikten ayırmasın inşallah. Allahu Teala bizim Aramıznı bozmaq istegenlerge de fırsat vermesin inşallah. Bizler bir-birimizni sevmek mecburiyetindemiz. Sevmek, sevmek, sevgi eksikligi bar bizde. Onıñ içün bütün qavğalar, bütün añlaşmazlıqlar bundan çıqa. Bütün añlaşmazlıqlar caillikten çıqa. Bizler eñ güzel bir şekilde dinimizni ögrensek, onda bütün suallerge cevap vardır. Allahu Teala aqiqiy manada dinge sarılğan, Allah'ın ipine sımsıqı sarılğan, birlik, mabetlik içinde mına böyle büyük bir cemaat olıp camilerge kelgen, cuma sözü işte cemaat, cema'a birleşmek demek, cemaat olğan qullarından cümlemizni eylesin er zaman. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.